מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף נ"ז עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא די פערדע שורה פון אויבן. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. ווי מיר ווייסן אויף יום כיפור, די כהן גדול גייט אריין אין קדשי קדשים און ער שפריצט דארטן פונעם דם הפר. און עס איז דא צוויי סארטן, ס'איז דא אחת למעלה ושבע למטה. און ער ציילט, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, און אזוי גייט ער אדורך דעם גאנצן עבודה פון שפריצן די בלוט אינעווייניג אין קדשי קדשים. ער איז געענדיגט מיט דעם, ער גייט מאכן דעם שעיר להשם, און ער קומט צוריק אריין אין קדשי קדשים, און די זעלבע זאך נאכאמאל, אחת למעלה ושבע למטה, ולא מתכוין להזות לא למעלה ולא למטה, אלא כמצליף, און ער גייט שפריצן דארטן אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, און ער גייט אדורך די גאנצע עבודה. באמת איז אבער ווען מען קוקט אריין די פסוקים, זעט מען בעצם א אינטערעסאנטע זאך. פון די פסוקים זעט מען ווען מען רעדט פון די הזאת פר, זעט מען נאר אז מען דארף שפריצן אויף ארויף און מען דארף שפריצן אויף אראפ. אבער ווי פיל מען דארף שפריצן, ביים ארויף שטייט נישט. ביים אראפ שטייט, ולפני הכפורת יזה שבע פעמים. אבער ביים ארויף, די אחת למעלה, שטייט נישט דארטן וויפיל מען מוז שפריצן. די זעלבע זאך ווען מען קוקט אריין ביים שעיר להשם, ביים ארויפשפריצן די אחת למעלה, דארטן שטייט מען דארף עס מאכן איין מאל. אבער ביים אראפשפריצן שטייט גארנישט, ס'שטייט נאר ולפני הכפורת. ביים ארויפשפריצן דא שטייט יא, והזה אותו על הכפורת, אותו האט מען געזאגט אותו מיינט איינס, פארדעם ווייס איך okay ווען איך שפריץ ארויף דארף איך עס מאכן איין מאל. דאס הייסט ס'פעלט סיי ביים פר פעלט מיך א number, דאס רעדט מען ביים שפריצן אויף ארויף, און סיי ביים שעיר להשם ווען מ'שפריצט אויף אראפ פעלט א number, די number זיבן. נאר וואס האט מען שוין געזאגט, מ'האט א היקש, מ'שטעלט די צוויי צוזאמען. תורה זאגט אונז עקסטערע ווערטער ועשה את דמו כאשר עשה לדם הפר, האט מען געזאגט דאס מיינט צו זאגן אז איך וויל צוזאמלייגן דעם שעיר מיטן פר, און אזוי ווי די פר ווען איך שפריץ אויף אראפ מאך איך זיבן מאל, די זעלבע זאך איז אויך פארן דם שעיר, ווען איך שפריץ אויף אראפ איז עס זיבן מאל, און אזוי ווי ביים שעיר להשם שפריץ איך ארויף איין מאל, איז אויך ביים פר ווען איך שפריץ ארויף שפריץ איך ארויף איין מאל. דאס הייסט יעדער איינער דארף צוקומען צום צווייטן, איך בין מקיש דעם פר צום שעיר, און פארקערט אויך דעם שעיר צום פר. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, איך האב א שטיקל פראבלעם דערמיט, פארוואס? ווייל ווי מיר ווייסן און מ'האט יעצט געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד, נאכדעם וואס די כהן האט שוין געענדיגט אין קדשי קדשים, גייט ער איבערמאכן די זעלבע עבודה נאכאמאל אינדערויסן, ער שטייט פארן פרוכת און ער שפריצט נאכאמאל, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש, ער מאכט איבער די גאנצע עבודה נאכאמאל, איינמאל פארן פר, און נאכאמאל פארן שעיר להשם. יעצט פון ווי ווייס איך דאס? וואס איז די מקור פון דעם? בעצם שטייט עס נישט קלאר אין פסוק. נאר וואס, האט די גמרא זאגט, ס'איז א איבריגע ווארט. תורה זאגט אונז וכן יעשה לאוהל מועד, די יעשה איז איבריג, האט מען געזאגט לערן איך פון דעם, אז די זעלבע זאך וואס דו האסט געמאכט אינעווייניג קדשי קדשים, דאס גייסטו יעצט איבערמאכן אינדערויסן ביים פרוכת, און דו גייסט נאכאמאל שפריצן דארטן. איז פון ווי ווייס איך דאס? נאכאמאל א היקש, איך האב די ווארט יעשה. יעשה זאגט מיר זאלסטו וויסן, אה, וואס דו האסט פריער געטון אין קדשי קדשים, דאס גיי יעצט מאכן איבער נאכאמאל דא אינדערויסן אויכעט. עד כאן אונזער הקדמה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אזוי. לאמיר דא פארשטיין וואס טוט זיך. וכי דבר הלמד בהיקש חוזר מלמד בהיקש? אונז האבן בעצם דא צוויי בילדינגס איינס אויף א צווייטן. ערשטנס אינעווייניג אין קדשי קדשים, אז איך ווייס אז עס איז אויבן אויף ארויף איין מאל, אויף אראפ איז זיבן מאל, דארף איך צוקומען צו א היקש. פר מיט שעיר, שעיר צו פר. יעצט, די פאקט אז איך מוז שפריצן אינדרויסן ביים פרוכת נאכאמאל איז נאכאמאל א היקש, די ווארט יעשה. און אויב אזוי פרעגט די גמרא דאס איז א בילדינג אויף א בילדינג, און אויף דעם פרעגט די גמרא וכי דבר הלמד בהיקש, בכלל אז איך מוז שפריצן אויף ארויף איין מאל און אויף אראפ זיבן מאל איז דאך א זאך וואס איך לערן פון א היקש, איז חוזר מלמד בהיקש, קען דאס יעצט גיין אויסלערנען אויף ווייטער און זאגן אה, אינדערויסן מוזטו אויך מאכן אזוי ווי דו מאכסט אינעווייניג, אה אבער וואס מאך איך אינעווייניג, אה איך דארף צוקומען צו א היקש, דאס הייסט א בילדינג אויף א בילדינג א היקש אויף א היקש, און אויף דעם זאגט די גמרא מיר ווייסן אז מען קען דאס נישט טון, אליין לערנען א זאך פון א היקש פון א היקש דאס גייט נישט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, איך וועל דיר געבן די ערשטע תירוץ איז, האי הימנו ודבר אחר הוא ולא הוי היקש. די ערשטע תירוץ איז אזוי, די עצם זריקה, אויף דעם איז נישט דא קיין לימוד, דאס הייסט די תורה זאגט מיר זייער קלאר, סיי ביים שעיר להשם, סיי ביים פר, אז איך מוז שפריצן. און די מוזן שפריצן, דאס נעם איך אריבער פונעם שעיר פון אינעווייניג קדשי קדשים, און איך זאג, דאס מאך אויך אינדערויסן. יעצט פון דא אליינס בין איך נאכנישט צוגעקומען צו א היקש, ווייל דא שטייט קלאר סיי ביי פר און סיי ביי שעיר שטייט אז מען מוז שפריצן. דאס הייסט דעם געדאנק פון שפריצן דאס שטייט זייער קלאר ביי אינעווייניג אין קדשי קדשים. נאר וואס? וויפיל די נאמבער דאס פעלט מיך. און פאר דעם זאגט די גמרא אזוי. ווען איך האב דא א היקש און איך זאג איך לערן פון אינעווייניג קדשי קדשים אויף ארויס צום היכל, די שפריצן חלק איז נישט קיין היקש אויף א היקש, ווייל די שפריצן חלק איז זייער קלאר. וועלכע חלק איז יא איז נאר די נאמבערס. דאס הייסט כאילו איך האב דא one point five זאכן וואס איך לערן ארויס. די איין זאך וואס איך לערן ארויס אינגאנצן פון קדשי קדשים איז, מאך זיכער אינדרויסן די היכל גייסטו אויך שפריצן. אבער דאס איז נישט קיין היקש אויף א היקש, דאס איז פשוט א היקש, וכן יעשה, יעשה איז איבריג, לערן איך עס אויס פון קדשי קדשים. אה, ווי פיל מאל דארף איך עס מאכן אינדרויסן? יא, ביסט גערעכט, דאס לערן איך טאקע אויס פון קדשי קדשים, אבער אין קדשי קדשים איז עס טאקע א היקש, און דאס נעם איך אריבער. און פאר דעם זאגט די גמרא, דאס איז נישט א היקש וואס איז געבויט אויף א היקש. א היקש וואס איז געבויט אויף א היקש מיינט צו זאגן, אנע די ערשטע היקש וואלט איך גארנישט נישט געוואוסט, און דאס נעם איך יעצט, איך האב אויפגעבויט מיין ערשטע בנין, יעצט בוי איך א היקש אויף דעם. דא זאגט די גמרא די ערשטע בנין איז בעצם א solid בנין, די ערשטע בנין איז אז מען מוז שפריצן אין קדשי קדשים, און דאס שטייט קלאר אין תורה, סיי ביי שעיר און סיי ביי פר, און דאס נעם איך אריבער צום היכל, דארט מאכסטו אויכעט די numbers, יא ביסט גערעכט די numbers פריער האט מען געלערנט פון א היקש און די היקש גיי איך יעצט ווייטער נעמען, אבער דאס איז נאר א האלבע לימוד, דאס איז א קליינע פרט, די numbers okay, דאס הייסט נישט קיין היקש אויף א היקש, און פאר דעם איז דאס נישט קיין שום פראבלעם. אויף דעם זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר לא הוי היקש, דאס איז אלעס זייער גוט, לפי די מאן דאמר וואס איז געהאלטן, אויב די עצם בנין בעצם איז א solid זאך, און נאר וואס א קליינע פרט אין דעם לערן איך פון א היקש קען איך עס ווייטער גיין, איז פיין האסטו זייער גוט געענטפערט, און דאס איז שיטת רבי עקיבא, און דאס איז א גמרא אין זבחים דף נ"ז עמוד א', וואס דארטן האט מען א מחלוקת רבי עקיבא מיט רבי ישמעאל, און לפי רבי עקיבא האסטו זייער גוט געענטפערט. ס'איז טאקע א קליינע פרט וואס איז א היקש אויף א היקש, אבער דאס מאכט נישט אויס ווייל די עיקר בנין איז בעצם א שטארקע בנין, ווייל די זריקה, בעצם שפריצן, דאס שטייט קלאר ביים פר, שטייט קלאר ביים שעיר, און דאס נעם איך אריבער צו היכל אויכעט. די numbers game, okay דא האב איך טאקע א קלייניקייט וואס איז א היקש אויף א היקש, אבער דאס שטערט מיר נישט. אבער דאס איז אלעס זייער גוט לפי רבי עקיבא. אלא למאן דאמר, נאר לפי רבי ישמעאל וואס ער געהאלטן הוי היקש, אז אפילו אזא סארט זאך, יא ביסט גערעכט ס'איז טאקע נאר א numbers game, אבער למעשה, ס'איז א היקש אויף א היקש, ווייל אנע דעם ווייס איך נישט אינדערויסן וויפיל איך מוז גיין שפריצן, האלט ער אז דאס טויגט נישט, אויב אזוי פרעג איך דיר, מאי איכא למימר, וואס וועסטו יעצט ענטפערן? איז אויף דעם ענטפערט די גמרא, מקומות הוא דגמרי מהדדי. מיין ערשטע תירוץ צו דיך איז, אז אפילו לפי רבי ישמעאל קען איך יא לערנען קדשי קדשים אריבער צום היכל. און איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס. ווען זאגט ער אז מען קען נישט לערנען איין היקש אויף א צווייטן היקש, דאס הייסט איך קען נישט אויפבויען צוויי בנינים איינס אויפן צווייטן ווען ביידע זענען נאר א היקש, דאס איז נאר אויב ס'איז די זעלבע זאך. דאס הייסט, לאמיר קלאר מאכן. ביי אונז אין פסוק שטייט ביים פר אז אראפ זאל איך שפריצן זיבן מאל. ביים שעיר שטייט איך זאל שפריצן איין מאל אויף ארויף. האבן געזאגט איך נעם זיי צוזאמען, איך mash זיי צוזאמען, און איך לערן פון פר פון שעיר, שעיר צו פר, און יעצט ווייס איך יעדע איינע איין מאל ארויף, זיבן מאל אויף אראפ. דאס איז אלץ בזכות איך האב צוזאמגעשטעלט בהמה צו בהמה, פר צו שעיר, שעיר צו פר. און ביסט גערעכט דאס יעצט צוגעמאכט, אויף דעם קען איך גארנישט מער צובויען, דאס איז א היקש, א היקש אויף א היקש דאס גייט נישט. וואס כ'קען אבער יא מאכן איז, א צווייטע היקש וואס האט נישט קיין שייכות צו דעם. וואס הייסט? איך קען יעצט זאגן, אזוי ווי אין קדשי קדשים איז דא א זריקה, די זעלבע זריקה איז אויך דא אינדרויסן אינעם היכל. איך שטעל צו צימער צו צימער, פלאץ צו פלאץ, קדשי קדשים צו היכל, דאס קען איך יא טון. איי אין דעם קומען numbers וואס מ'האט טאקע ארויסגעלערנט פון א היקש? יא, דאס שטערט מיר נישט. דאס מאכט נישט קאלע. ווילאנג איך בוי נישט בהמה אויף בהמה און שפעטער נאך עפעס אויף דאס, ביסטו גערעכט. אבער די מינוט וואס בהמה בהמה איז צוגעמאכט, און יעצט לערן איך פשוט פלאץ צו פלאץ, זאגט ער דאס קען איך טון. און אפילו רבי ישמעאל האלט דאס הייסט נישט קיין היקש אויף א היקש. דאס איז איין היקש וואס שטעלט צו בהמה צו בהמה, דאס איז צוגעמאכט דא לייג איך טאקע גארנישט צו. און אויף דעם לערן איך א נייע זאך יעצט, נישט קיין שייכות צו דעם, צימער צו צימער, פלאץ צו פלאץ, קדשי קדשים צו היכל. אזוי ווי אין קדשי קדשים דארף מאכן זריקה, אינדערויסן דארף איך אויך מאכן זריקה. אה, ס'קומט מיט עפעס וואס איז געווען דורך א לימוד דורך א היקש, אה, דאס שטערט מיר נישט, ס'איז פשוט א by-product וואס קומט מיט פשוט. אבער דאס איז נישט א זאך וואס שטערט רבי ישמעאל. אבער ביסט גערעכט, ס'איז א זייער דקות'דיגע תירוץ, און פאר דעם זאגט די גמרא איבעית אימא, דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, חוץ מבפנים בחדא זימנא גמר. זאגט ער זייער פשוט, אז דו קלערסט דא אריין, לאמיר זאגן ס'איז נישט דא דעם ערשטן היקש, לאמיר זאגן די ערשטע היקש באשטייט נישט, ווייס איך ביים פר אויף אראפ דארף איך שפריצן איינמאל, ביים שעיר אויף ארויף דארף איך שפריצן איינמאל, פר אראפ זיבן מאל. שעיר ארויף איינמאל. יעצט, אז איך וויל מאכן א היקש יעצט פון דארטן אריבער צו היכל, בעצם קען איך דאס מאכן, און איך וועל שטיין אינדרויסן אינעם היכל, איך ווייס איך דארף שפריצן פארן פר, איך ווייס אז איך דארף שפריצן ביים שעיר, איך ווייס ביים פר איז דא ארויף, איך ווייס ביים פר איז דא אראפ, איך ווייס ביים שעיר איז דא ארויף, ביים שעיר איז דא אראפ, אלעס ווייס איך, און איך ווייס אפילו numbers אויכעט, איך ווייס ביים פר אראפ זיבן מאל, ביים שעיר וועט ארויף זיין איין מאל. איין קליינע information פעלט מיך, אדער צוויי קליינע שטיקלעך information פעלן מיך. ביים פר, וויפיל מאל דארף איך גיין שפריצן אויף ארויף? ביים שעיר, וויפיל מאל דארף איך שפריצן אויף אראפ? אבער בעצם די bulk, די גרעסטע זאך וואס איך דארף אריבערנעמען פון דעם צו דא, דאס האב איך שוין. די שפריצן האב איך, די ארויף און אראפ האב איך, ביים שעיר, ביים פר, דאס אלעס האב איך. ס'פעלט מיר סך הכל צוויי קליינע ביצלעך information. און אויף דעם זאגט ער, וויבאלד אלע information איז בעצם דא גרייט, און דאס קען איך אריבערנעמען אזוי ווי ס'שטייט און גייט אריבער צו היכל, דאס הייסט נישט א היקש געבויט אויף א היקש. און אפילו רבי ישמעאל וואס נארמאל זאגט ער איין מינוט דאס גייט נישט, אבער דא גייט עס יא, ווייל די main information, די main לימוד, קומט נישט צו צום ערשטן היקש. אויב אלעס איז געבויט אויף א ערשטן היקש, אז אנע די ערשטע היקש וואלט איך בכלל נישט געוואוסט אז ס'איז דא א פר מיט א שעיר וואס ביידע דארפן האבן זריקה. און יעצט זאג איך אה נעם דאס אריבער צו אינדרויסן, אזוי ווי אינעווייניג דורך היקש ווייס איך דא א פר, ווייס איך דא א שעיר, ווייס איך אינדרויסן אויך איז דא א פר מיט א שעיר. דא ביסטו גערעכט, איין מינוט, דאס איז א היקש אויף א היקש, ס'פעלט דאך אזעלכע basic information. אבער יעצט וואס אינעווייניג ווייס איך, ס'דא א זריקה ביים פר, ס'דא א זריקה ביים שעיר, ס'דא ביים פר איז דא ארויף און אראפ, ביים שעיר איז דא ארויף און אראפ. ביים פר איז אראפ זיבן מאל, ביים שעיר איז ארויף איין מאל. דאס הייסט רוב information האב איך, נאר סך הכל צוויי קליינע זאכן לייג איך דא אריין דורך א היקש. הייסט עס מער נישט קיין היקש פון א היקש, הייסט נישט קיין דאפלטע בנין, און פאר דעם יעדער איינער איז מודה מען קען לערנען אזא סארט לימוד. אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער, תנא, כשהוא מזה, אינו מזה על הפרוכת, יעצט ווען ער שטייט אינדערויסן און ער גייט דא שפריצן אויפן פרוכת, שפריצט נישט אויפן פרוכת אליינס, אלא כנגד הפרוכת, נאר ער שטייט אביסל ווייטער און ער שפריצט towards, דאס הייסט ער פרובירט נישט אנצוכאפן דעם פרוכת בכלל. און די ווארט איז זייער פשוט. יעצט וואס איך ווייס אז איך לערן עס ארויס פון אינעווייניג, איך לערן עס ארויס פון קדשי קדשים, ווען ער שפריצט אין קדשי קדשים אינעווייניג, שפריצט נישט אויפן ארון, נאר אל מול, אל מול פני הכפורת, אקעגן, ער רירט בכלל נישט אן דעם דעקל, ער רירט בכלל נישט אן דעם ארון. די זעלבע זאך איז אויך אינדרויסן, ווען דו גייסט דא שפריצן, שפריץ נישט אויפן פרוכת, נאר אל מול, אקעגן דעם, כנגד דעם פרוכת דארטן שפריצט מען. אמר רבי יוסי, רבי יוסי קריגט זיך און ער זאגט ניין, אמר רבי אלעזר ברבי יוסי, איך בין נישט מסכים מיט דעם. דו זאגסט מען שפריצט נישט אויפן פרוכת? אני ראיתיה ברומי, איך בין געווען אין רוים און איך האב עס געזען, והיו עליה כמה טיפי דמים של פר ושעיר של יום הכיפורים, איך האב געזען דארטן, איך האב אנגעקוקט דעם פרוכת, און איך האב געזען דארטן, ס'איז געווען stains דארטן פון די דם פונעם פר מיטן שעיר פון יום כיפור. אויף דעם פרעגט גמרא איין מינוט, דו ווילסט זיך קריגן ווייל דו זאגסט דו האסט עס געזען, און דו זעסט דארטן stain, זאגסטו אה, זעסט מ'האט געשפריצט אויפן פרוכת אליינס. אויף דעם פרעגט די גמרא ודילמא דפר למדבר של ציבור, ווער זאגט דיר בכלל אז דאס איז די פר, די בלוט וואס דו זעסט דארטן איז פון כהן גדול פון יום כיפור, אפשר איז עס א אנדערע קרבן, ס'איז דא נאך אנדערע קרבנות וואס האבן געשפריצט אינעווייניג אינעם היכל אליינס, למשל פר למדבר של ציבור, שעיר עבודה זרה, פר כהן משיח, וואס מיט די אלע זאכן? אפשר דאס איז געווען וואס דו האסט געזען דא אויפן די stains אויפן פרוכת? אויף דעם זאגט ער ניין, דחזא דעבידא כסדרן, דו ווייסט פון ווי איך ווייס אז דאס קומט פון יום כיפור? ווייל יום כיפור דארף מען דאך שפריצן כמצלף, און איך האב געזען דארט ס'איז געווען א שיינע שורה. ווען ס'קומט צו פר למדבר, שעיר של עבודה זרה, דארטן ווען ער שפריצט דארף נישט שפריצן כמצלף נאר ער שפריצט. וואלט געווען דארטן די בלוט אז ס'איז געווען טאקע פון זיי, וואלט געווען all over the place די dots. נאר דא וואס איך זעה שיין כמצלף, פון דעם ווייס איך אה, דאס איז יום כיפור, און איך זעה עס איז געווען אויפן פרוכת, פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, איך בין נישט מסכים. דאס וואס דו האסט דא געזען, דאס איז געווען ווען מ'האט געשפריצט אויפן פרוכת און נישט אקעגן איבער. הייסטו פרעגן וואס זאגן חכמים? ער האט דאך געזען, וואס גייסטו אים אפפרעגן? ער זעט דאך א פאקט. נאר וואס דארף מען זאגן אז זיי האבן געהאלטן אז יא ס'איז געווען טאקע stains דארטן, ס'נישט פשט אז ס'איז איסור מען מעג נישט שפריצן אויפן פרוכת, נאר בעצם ווען מ'שפריצט שפריצט מען נישט, האט עס אנגערירט האט עס אנגעכאפט דארטן איז פיין, עס זעט זיך אויס געווען איינמאל עפעס א כהן גדול ער האט געשפריצט צו שטארק איז געקומען אויפן פרוכת אליינס, אבער נישט אז דאס איז די ראיה צו זאגן ווי אזוי מ'דארף עס טון דאס איז די הלכה. ותנן נמי אונז האבן אויך געלערנט גבי פר למדבר של ציבור, די זעלבע סארט מחלוקת כי האי גוונא, כשהוא מזה לא היו נוגעין בפרוכת, דארטן ווען מ'האט געשפריצט, ווייטער האט מען נישט געשפריצט אויפן פרוכת, ואם נגעו נגעו אויב ס'איז אנגעקומען אויפן פרוכת איז פיין אבער נישט אז מ'האט מקפיד געווען. און פון דעם קריגט ער זיך נאכמאל אמר רבי אלעזר ברבי יוסי אני ראיתיו ברוים איך בין געווען אין רוים והיו עליה כמה טיפי דמים של פועלים דבר של ציבור ושעיר עבודה זרה און איך האב געזען ס'איז געווען אויף דעם אליינס. און אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער די זעלבע קשיא ודילמא דפר ושעיר של יום כיפורים נינהו, וואס ביסטו אזוי פארזיכערט אז דאס פון די קרבנות אז דו ווילסט ברענגען א ראיה פון דעם אז מ'שפריצט אויפן פרוכת אליינס? אויף דעם ענטפערט די גמרא דחזינהו דעבידי שלא כסדרן, דארט האב איך געזען די דאס איז נישט געווען שלא כסדרן, יום כיפור מוז דאך זיין כמצליף, פשט ס'איז כסדרן, דא האב איך געזען שלא כסדרן, האב איך פארשטאנען אה, זעסט, דאס איז פונעם פר יום כיפורים, פון פון פר פונעם פר עבודה זרה, דאס איז פונעם פועלים דבר של ציבור, און איך האב געזען אז ס'איז געווען דארטן, זעסט אז ס'גייט יא אויפן פרוכת אליינס. די גמרא מעילה דערציילט די מעשה, וואס איז געווען דארט אין די מעשה? פארוואס האט ער געזען בכלל די פרוכת? נאר די רוימישע קעניגרייך האט געמאכט א גזירה אויף כלל ישראל אז זיי מעגן נישט האלטן שבת, מילה און הלכות נידה. און דאס איז געווען א מורא'דיגע שטארקע גזירה אויף כלל ישראל. איז רבי שמעון בן יוחאי, צוזאמען מיט רבי אלעזר ברבי יוסי, זענען זיי געגאנגען קיין רוים, זיי האבן פרובירט צו קענען גיין פועל'ן דארטן, אז זיי זאלן קענען ברענגען א ישועה פאר כלל ישראל. איז אויפן וועג טרעפן זיי א שד, תמליון, וואס ער איז געווען א שד, און ער קומט צו זיי און ער זאגט זיי, איך בין ענק מוכן צו העלפן. און מ'זעט דארט די גמרא ווי די גמרא דערציילט דארטן אז ס'האט אים געשטערט, א שד שיקסטו מיך כאילו די ישועה קומט פון א שד, אקעי, אבער זיי האבן עס אנגענומען, זיי האבן געזאגט פיין, דו ווילסט אונז העלפן, מיר זענען גרייט, אונז נעמען אן דיין הילף. דער שד איז אריינגעגאנגען אריין די טאכטער פון דעם קייסער דארטן וואס איז נאר געווען דארטן, און ווען זיי זענען אנגעקומען דארטן, האבן זיי געהערט ווי יעדער איינער שמועסט אז די טאכטער פונעם קעניג איז געווארן משוגע, קיינער האט נישט קיין ישועה, קיינער ווייסט נישט וואס מען היילט זיי אויס, זענען זיי געקומען און זיי האבן געזאגט, אונז וועלן מסדר זיין די טאכטער, אונז וועלן זיי געבן א ישועה, מען וועט זיי געבן א רפואה. איז רבי אלעזר ברבי יוסי מיט רבי שמעון בן יוחאי גייען אריין דארטן, און זיי רופן צו דעם שד, תמליון תמליון גיי ארויס פון דא, תמליון גיי ארויס פון דא, און ס'גייט ארויס, די שד איז ארויסגעגאנגען פון די קינד, און די קינד ווערט צופרידן, ווערט גליקליך, גאנץ צוריק געזונט, אלעס פיין און וואויל. האט דער קעניג געזאגט זיי, קוק, ענק האבן דא געראטעוועט מיין טאכטער, וואס קען איך ענק געבן? האט ער זיי אנגענומען אריין צום אוצר, און געזאגט, נעמטס וואס דו ווילסט, ס'איז אלעס דא פאר דיך, וואס דו ווילסט קענסטו נעמען. קיין גאלד און זילבער האבן זיי נישט געווען אינטערעסירט נעמען, נאר זיי האבן געזוכט די איגרות, די שטרות, די צעטלעך וואס מ'האט געמאכט דארטן די גזירות אויף כלל ישראל, ביז זיי האבן עס געטראפן, זיי האבן עס צעריסן, און מיט דעם איז נתבטל געווארן די גאנצע גזירה. בשעת מעשה ווען זיי געווען אינעווייניג דארטן, און זיי קענען זיך אויסזוכן זאכן, האבן זיי געזען דארט די פרוכת, זיי האבן געזען אנדערע כלים, ווי אזוי די גמרא אין סוכה דערציילט, אז ער האט געזאגט איך האב געזען דעם ציץ פונעם כהן גדול, דאס הייסט דארט האבן זיי געזען דארטן געוויסע כלים וואס האבן באלאנגט צום בית המקדש, בשעת זיי האבן ארום געזוכט דארטן פאר די גזירות און זיי קענען צורייסן אז די זאכן זאל פון כלל ישראל זאל נתבטל ווערן. זאגט די גמרא ווייטער, נתערבו לו דמים בדמים, דער כהן גדול האט געהאט צוויי כלי שרת, און איינס איז געווען דם פר און איינס איז געווען דם שעיר, ער איז געגאנגען האט עס אויסגעמישט צוזאמען, שפעטער כאפט ער זיך איין מינוט, איך האב עס געמאכט צו פרי, איך האב נאכנישט געענדיגט מיט אלע זריקות. רש"י לערנט אז מען רעדט דא פון א פאל, ער האט נאך גארנישט נישט געשפריצט פון דעם בלוט, נישט קיין אחת למעלה, נישט קיין שבע למטה, נישט אין קדשי קדשים נישט אין היכל. אנדערע זאגן ניין, דאס קען נישט זיין, ווייל דם השעיר וואס איך שעכט אזוי פרי איז איז נישט כשר. אקעי, זאגן זיי די שאלה איז דא אינעם היכל. ער האט שוין געשפריצט אינעווייניג אין קדשי קדשים, ער קומט ארויס צום היכל, און ער פארגעסט אז ער מוז דא מאכן אחת למעלה ושבע למטה פונעם פר, נאכאמאל פונעם שעיר, ער גייט און מישט עס אויס צוזאמען. יעצט כאפט ער זיך איין מינוט, כ'האב נאכנישט געענדיגט מיט מיינע זריקות, וואס טו איך יעצט? איז אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבא זאגט רבא, נותן אחת למעלה ושבע למטה ועולה לו לכאן ולכאן. זאגט רבא, נישט געפערליך, מאך אזוי, גיי שפריצן אחת למעלה ושבע למטה, יעצט אין יעדע טרעפל וואס דו גייסט דא שפריצן, האב איך אויסגעמישט דם פר מיט דם שעיר צוזאמען, איז ביסטו גלייך יוצא אלעס, איז מאכסטו איינמאל אחת למעלה, דאס וועט זיין פארן פר און פארן שעיר, שפעטער מאכסטו שבע למטה, דאס וועט זיין סיי פארן פר און סיי פארן שעיר, און מיט דעם האסטו יוצא געווען, ועולה לו לכאן ולכאן, מיט דעם האסטו יוצא געווען. אמרוה קמיה דרבי ירמי', האט מען דאס פארגעזאגט צו רבי ירמי', רבי ירמי' געוואוינט אין ארץ ישראל, אמר זאגט ער אויף אים, בבלאי טפשאי, וואס פאר טיפשים זענען די בבלאים, ווי קען רבא זאגן אזא סארט סברה? און ער לייגט נאך צו, משום דדיירי בארעא דחשיכא, זיי וואוינען אין א טונקעלע לאנד, אין א טונקעלע פלאץ, בבל וואס ליגט אין א עמק, אמרי שמעתא דמחשכן, זאגן זיי אזעלכע טונקעלע סברות. און וואס זאגט ער? זאגט ער אזוי, פארוואס קען דאס נישט זיין? זאגט ער, ווייל הא קא יהיב למעלה דשעיר מקמי מטה דפר, ווען ער גייט דא שפריצן אחת למעלה, און מיט די אחת למעלה איז ער יוצא גלייך פר מיט שעיר צוזאמען. מאכט ער דאס מקמי מטה דפר. נארמאל וואלט איך געדארפט מאכן אחת למעלה פארן פר, שבע למטה פארן פר, און ערשט דעמאלס קומט די אחת למעלה פארן שעיר. דא קומט דאך אויס אז די אחת למעלה פארן שעיר מאכט ער פארן שבע למטה פונעם פר. וואס איז די פראבלעם? והתורה אמרה וכלה מכפר את הקודש, די תורה חזר'ט עס איבער און זאגט מיר די תורה, דו ענדיג צו און מאך אלעס ריכטיג, כלה דם הפר, ענדיג מיטן דם הפר, ואחר כך כלה דם השעיר, און שפעטער זאלסטו גיין צום דם השעיר. און פאר דעם פארשטיי איך דיך נישט רבא, וואס טוסט, וואס טוט זיך דא? ווי קענסטו מיר קומען זאגן אזא סברה? יעצט פאר מיר זעהן וואס ער אליינס האט געהאלטן, לאמיר מסביר זיין רבא א מינוט. רבא האט געהאלטן, די סדר דאס איז נישט אזוי מעכב, אזוי האט רבא געמיינט. און פאר דעם האט די סדר נישט מעכב, אז אין יעדע טרעפעלע דא אינעווייניג ליגט דם פר מיט דם שעיר, קומט אויס ווען איך מאך איינמאל אחת למעלה, האב איך גלייך יוצא געווען אלעס. ווען איך מאך אך שבע למטה, האב איך גלייך יוצא געווען פר מיט שעיר צוזאמען. מיר ווייסן, אין צריכת כוונה, איז בשעת ווען איך געב א שפריץ, ביי default בין איך גלייך יוצא ביידע. פארדעם זאגט רבא, ווען ער זאל דא גיין שפריצן, מאכט ער אלעס אין איין מאל, אחת למעלה, און מיט דעם איז ער יוצא פר מיט שעיר, ווייל האט, אפילו ער האט נישט קיין כוונה פאר'ן שעיר, automatically איז ער גלייך יוצא. שבע למטה, גלייך איז ער יוצא ביידע, ווייל יעדע טרעפל האט דאך אין זיך פר מיט שעיר צוזאמען אויסגעמישט. זאגט רבא, אפילו ער זאל נישט האבן קיין כוונה גארנישט, ביי default, אין צריכת כוונה, ער געבט א שפריץ און די זאך איז ארלעדיגט. פאר דעם קומט אבער צו אים זאגט רבי ירמי' איך פארשטיי נישט דיין סברה, עס איז דא דא א סדר, מען מוז ערשט מאכן פר און שפעטער מוז מען אריבער גיין צום שעיר, און פאר דעם זאגט ער וואס איז יא די עצה, אלא אמר רבי ירמי' נותן אחת למעלה ושבע למטה לשם פר, ער גייט דא און ער גייט מאכן אזוי, אחת למעלה פארן פר, שבע למטה פארן פר, וחוזר ונותן אחת למעלה ושבע למטה לשם השעיר, ער גייט מאכט איבער די זעלבע זאך נאכאמאל, אחת למעלה פארן שעיר, שבע למטה פארן שעיר. דאס הייסט זאגט ער, בשעת מעשה ווען איך גיי דא מאכן אחת למעלה פארן פר, קען איך נישט יוצא זיין יעצט דעם שעיר צוזאמען די זעלבע צייט, יא ביסט גערעכט אינעווייניג איז אויסגעמישט די בלוט, אבער די צייט פונעם שעיר איז נאכנישט אנגעקומען. אפילו איך האלט אין צריכת כוונה, דאס איז נאר ווען די זמן המצוה איז שוין דא אנגעקומען, און איך האב געטון א זאך אן קיין כוונה בין איך יוצא די מצוה. זאגט אים אבער רבי ירמי', רבי איד זאלסטו וויסן די צייט פונעם שעיר איז נאכנישט אנגעקומען, די צייט פונעם שעיר קומט ערשט אן ווען איך ענדיג מיטן פר. פארדעם, דו גייסט מאכן אחת למעלה, דאס איז נאר פארן פר. די שעיר מוז זיין ווען איך ענדיג מיטן פר. ווען איך מאך שבע למטה, דאס איז נאר פארן פר. יעצט ווען דו האסט געענדיגט מיטן פר, יעצט קענסטו אריבערגיין איבערמאכן די זאך און גיין מאכן די שעיר, אחת למעלה ושבע למטה. די סברה איז, ווייל די שעיר בין איך נישט יוצא פאר איך האב נישט געענדיגט מיטן פר. און פאר דעם זאלסטו וויסן רבא וואס דו האלטסט דער מ'קען עס אויסמישן, ניין דו מאכסט דא א טעות. תורה זאגט אונז וכלה מכפר את הקודש, ס'מוז זיין מיט א סדר, ערשט קומט פר, און שפעטער קענסטו אריבערגיין צו שעיר. פרעגט די גמרא יעצט א ענליכע שאלה נאכאמאל, נתערבו לו דמים בדמים במתנות אחרונות, וואס געשעט, א זעלבע מעשה דא, דער כהן גדול, שלמזל, ער מישט אויס די צוויי בלוטן, אבער איין מינוט שפעטער, די אחת למעלה פונעם פר דאס האט ער שוין געמאכט, און יעצט האט ער זיך פארטראכט, פאר'חלומ'ט, געגאנגען אויסמישן די צוויי בלוטן, און ער כאפט זיך איין מינוט, שבע למטה, וואס טו איך יעצט? איך מוז דאך נאכאמאל מאכן פאר'ן שעיר אלעס separate. איין זאך האב איך שוין געמאכט, אחת למעלה פאר'ן פר האב איך געמאכט. ווי איז די שבע למטה פאר'ן פר? ווי איז די אחת למעלה פאר'ן שעיר? שבע למטה פאר'ן שעיר? אחת למעלה פאר'ן פר האט ער געמאכט, שפעטער האט ער אויסגעמישט, וואס טו איך יעצט? סבר רב פפא קמיה דרבא למימר, רב פפא וואס האט קיינמאל נישט געהערט די גאנצע שמועס דא מיט רבא האט ער געמיינט צו זאגן, okay, מיין רבי האט דאך געזאגט ס'נישט דא קיין סדר, האט קיינמאל נישט געוואוסט אז ער האט צוריקגעצויגן דערפון אז מ'האט אים מוכיח געווען אז ס'איז נישט אזוי, האט ער געוואלט זאגן, נותן שבע למטה לשם פר ולשם שעיר. פיין, וואס איז די פראבלעם? שבע למטה, יעדע טרעפל אויסגעמישט, דם שעיר מיט דם פר, פיין, מיין שבע למטה יעצט, עט זיין גלייך פאר ביידע, איינמאל פארן פר און איינמאל פארן שעיר. וחוזר ונותן אחת למעלה לשם שעיר, מאכסטו נאכאמאל א אחת למעלה, לשם שעיר, און מיט דעם האסטו יוצא געווען אלעס. זאגט ער אזוי, דו האסט שוין געמאכט אחת למעלה לשם פר האסטו גוט געמאכט, געוואלדיג. יעצט לאמיר גיין צו די שבע למטה. אין די שבע למטה דאך אייביג אויסגעמישט פר מיט שעיר צוזאמען, עס איז גלייך יוצא זיין די שבע למטה פארן פר, שבע למטה פארן שעיר. מיט איין שפריץ, מיט איין מאל. יעצט מוזטו נאך פעלט דיך נאך איין מאל איין אחת למעלה פונעם שעיר, גיי מאך איין אחת למעלה און מיט דעם איז די זאך ערלעדיגט. אמר ליה רבא זאגט אים רבא, עד השתא קרי לן טפשאי. ביז יעצט האט מען שוין אנגעקוקט מען האט אונז גערופן טיפשים, והשתא טיפשא דטיפשא, יעצט גייט מען רופן טיפש בן טיפש, כאילו דאפלטע טיפש. פארוואס? דקא מגמרינן להו, מען האט דאך אויסגעלערנט, מען האט געזאגט ס'איז דא א סדר, ולא גמירי, אבער אונז לערנען, אונז כאפן נישט. דאס הייסט, רבי ירמי' האט אונז קלאר אויפגעוויזן, ס'מוז זיין מיט א סדר, פר קומט ערשט, און שפעטער קענסטו אנהייבן מיט שעיר, און דא, מען גייט פרעגן אזא שאלה, קומט רב פפא, תלמיד פון רבא, און ער הייבט אן איבערגעבן א פאלשע דרשה נאכאמאל. און פאר דעם זאגט ער דאס קען נישט זיין, פארוואס קען עס אלעס פאלש וואס דו זאגסט רב פפא, ווייל והא קא יהיב מטה דשעיר מקמי מעלה דשעיר, והתורה אמרה תן למעלה ואחר כך למטה, תורה זאגט אונז ס'מוז זיין מיט א סדר, ערשט קומט די שבע ערשט קומט די אחת למעלה פונעם שעיר און שפעטער קומט די שבע למטה פונעם שעיר, איז פאר דעם רב פפא, וואס פאלט דיך איין צו זאגן אז דו מאכסט איינמאל שבע למטה און מיט דעם ביסטו יוצא דעם שעיר אויכעט, ווען איך האב נאכנישט געמאכט די אחת למעלה פונעם שעיר. און פאר דעם ענטפערט די גמרא, אלא אמר רבא, נותן שבע למטה לשם פר. דער כהן וואס האט דא אויסגעמישט צו פרי דעם דם, פיין. אחת למעלה פארן פר האסטו שוין געמאכט? פיין. יעצט, נותן שבע למטה לשם פר. מאכסטו זיבן מאל אויף אראפ לשם פר. דו קענסט נאכנישט אנהייבן מיטן שעיר פאר דו האסט נישט געענדיגט דעם פר. יעצט דו האסט געענדיגט מיטן פר, וחוזר ונותן אחת למעלה ושבע למטה לשם שעיר. יעצט קענסטו אנהייבן נאכאמאל, אחת למעלה פארן שעיר, שבע למטה פארן שעיר, אבער פאר דו האסט נישט געענדיגט מיטן פר, פארדעם קענסטו נישט אנהייבן מיטן שעיר. און פארדעם זאגט רבא, איך האב טאקע געמאכט א טעות, דו יעצט רב פפא, דו קענסט נישט זאגן אזוי ווי דו האסט געוואלט זאגן, מען האט מיך שוין איינמאל געשטעלט אויפן פלאץ, זאלסטו וויסן די וועג איז וואס דו דארפסט מאכן, ענדיג מיטן פר, און שפעטער וועסטו אריבערגיין צום שעיר.